d'Exode, mais moi je n'ai jamais lu leur Bible. Mais je sais lire la peur, perlant au front des hommes, quand la sueur écrase leurs rides, et bien s'écarteler entre leurs yeux grands ouverts. La nuit transpire délicatement à grosses gouttes, le silence nous transperce de sa lame aiguisée. La brume apparaît imprudente et avance à tâtons dans son insolence, inspectant les premiers fragments diaphanes instaurés par l'eau. Regarder et ne plus voir, écouter et cesser d'entendre. Il n'y a plus que des vérités, il faut alors apprendre à les supporter. Les partitions des agonies s'exécutent, des notes en firmament, jouées sèchement et en boucle par un piano sous les étoiles éparses, et toi, les liens s'éteignent. Les lettres brûlent au feu de violences sanglantes, désormais il semble que l'errance de l'exil soit notre seconde chance. Celle de savoir s'aimer, dans la monotonie des jours banals, trouver tout dans le rien des cycles statifiés. J'échangerai chaque mot du passé pour une existence faite de sérénité. Là-bas, installés autour de notre morosité, nous rêverions au luxe tranquille des films de cinéma et toutes les supercheries que cela contient. Souper mondain ou étreinte lascive, longue, près de rives ou de berges, dans de blancs matins sans personne à la ronde. Les souvenirs se pendent au fil du temps, les soupirs s'étendent au risque du sang. Il n'y a plus de rêverie dans la barbarie des bombes sifflant chaque soir sur nos toits, nos habitudes, notre foi, nos éternels étés, nos habitudes. Faut que j'arrête. Faut que je remplace ces images de supplice, ces pages d'affront par des paysages calmes et silencieux où l'on entendrait la métamorphose des ruisseaux dans le corps des fleuves. Putain! Parfois, ton parfum parcelle les parties de mon palais cérébral. Les passants passent près des palaces périmés d'un Paris plus vieux, parlent de plans, de prétextes, de plaisirs pour prétendre pouvoir perdurer. Plus vieux, plongé, planté au sein de ce pays sans personne, sans Dieu. Pétain! Bon sang, je veux que ta dépouille jonche, flanche et souille les rues de la Bible. Il te faut divorcer avec l'existence. Non, j'arrête. J'arrête de parler en vain. Je veux me dissoudre dans l'air chaud de mai, être la symétrie de la beauté du ciel. Je veux regarder encore les poignées de main des hommes, les croix à leur cou, les baisers tendres de couples partout dans le métro, bondés près de fleurs légères, ou cachés dans le repère d'une foule sans repère, avec les mains des pères en fusion avec leurs fillettes aux tresses blondes, reflétées par plusieurs rayons incandescents. C'est la géométrie de la peur, le gémissement des astres. Les cadavres à terre que nous sommes, poussant encore des longs cris, hurlant, déchirant, transperçant les secrets de la nuit. Les mégots de nos cigarettes prématurément éteintes sont autant de torches sans flambeau faisant convulser leur lumière dans le malaise nocturne. Je parle pour ne rien dire. C'est là qu'on sait que l'heure est grave, qu'il se fige au cadran de nous.